Lo one-man band de rock alternatiu landés Sarralhèr que sortís son quatren album e totjorn en gascon. Dins aqueste album novèl, Tòrt e Hòrt, l'ancian guitarrista de Papà Gahús nos fa traversar d'ambianças rock melodiosas e portairas d'emocion complicada que mesclan sovent sofrenças de la vida e questionaments existencials. L'album se tròba sus totas las plataformas, mas tanben sus YouTube per una version amb las paraulas e los sostítols ideal per cantar a l'ostal. Vos volèm d'alhors rapelar que l'aviam filmat dins la nòstra emission dedicada als artistas de lenga nòstra, La Musicala, totjorn de bon gaitar sus octele.com.